Nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɣöö bɛ lar yɛ, yɛn nɛy tin kɔn ti la student kiɛ gaat duël gɔ̱rä. Mi nhɔk jɛ ɣöö to bi ruaacni tin kɔn tin ka̱n kɛ kä thok kuayni ba naŋ kä thok Nuɛri. Mi go̱o̱ri jɛ ɣöö deri kɛ ŋa̱c. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi cä rialikä mi deri ka jek jɛ kiɛ deri kɛ find kɛ jɛ kiɛ deri kɛ search kɛ jɛ kä internet. Cä nhɔk lo̱ŋ ɣöö to deri a wä, deri wä kä YouTube, mi ci wä kä YouTube, bi mi cɔal meaning of. Bi word nan go̱o̱ri deri ŋa̱c kɛ thok Nuɛri, bi gɔ̱r kɛ thok kuayni, bi wä in Nuer language. Let's say mi lar ɣöö to meaning of Nuer in Nuer language, dee nɔmɔ deri cu enter kä YouTube, yɔ bi puɔ̱nydɛ in YouTube bɛ ji̱ cu nööŋ mi lut riet ɛmɔ jɛ. Kä mi lat ni riet ɔdiɛn bi jɛn Nuɛr daanɛ ci la̱th thi̱n bi cu nyɔk gɛr kɛ riet ɔdiɛn mi riet thok kuayni bɛ ji̱ cu nööŋ mɛn daanɛ go̱o̱ri. So duɔ̱ɔ̱p mɛ go̱o̱ri jɛ ko̱o̱t to derɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ kä gaat ti la gaat Nuɛri kɛnɛ nɛy ti kɔn go̱o̱ri dee thok Nuɛri dee kɛn ɛ ŋa̱c, dee kɛn riet tin kɔn kui̱c kɛn dee kɛn luɔt yɛn dee kɛn cu ŋa̱c ɛ thia̱k. Ce̱tkɛ gaat Nuɛri tin kɔn tin kuac kɛ thok Nuɛri, dee kɛ riet tin kɔn tin dee kɛn kɛ ŋa̱c kɛ thok naath dee kɛn kɛ cu jek kɛ thia̱k. Ce̱tkɛ dɔ̱ŋ mi gat mi kui̱c ɣöö to i̱ dho̱l ɛŋu kiɛ nyal ɛŋu, dɔ̱ŋ dee cu gɔ̱r boy. Meaning of boy in Nuer language, bɛ cu lath i̱ yɔ bɛ ji̱ cu nööŋ yɔ boy mi lotdɛ ɛ dho̱l kɛ thok Nuɛri nɔ. Bɛ raan bɛ mi gɔaa ni jɛn bɛ cu ŋa̱c kiɛ bɛ duel gɔ̱r kädu bɛ cu jakä mi thia̱k thia̱k. Ta̱a̱ ko lat riet ti ŋuan ko bäk lar jɛ mɔ ko bik nɛy diaal in kɔn in go̱r ko dee kɛ duel gɔ̱r dee kɛn ɛ jek, kiɛ dee kɛ ŋäc ŋuan dee kɛn ɛ ŋa̱c kɛ thok naath kɛn ɛ thok kuayni. Cɛ go̱r to bɛl a lɛt. Ɛ cäŋ dɔ̱ŋ kɛ riet ti ci kɛn luɔ̱nikiɛn. Duundɛ bä mi pɛr kɛ kɛ mi dee ɛ cuk lɔcdu kɛ jɛ mɛth bɛl a lɛt kɛ lua̱ŋ dan in tekɛ. Gua̱a̱th mi ci lɔ tɛth lo̱ŋ kɔ cɛ la ruany ti ti.